Oke guys, ini bumbu dapur untuk obat apa ya guys kira-kira. Nah ini baru obatan dari peternakan gitu ya guys, Vita Tetraklor. Jadi kali ini saya mau ngobatin yang ayam kemarin. Saya obatin dengan memakai ini kan guys, sama bawang putih waktu itu. Nah karena ayam itu udah sehatan, udah jalan-jalan kemana-mana, jadi sekarang dosisnya dikurangin karena ini dosisnya terlalu tinggi. Antibiotik itu hanya dipakai 4-5 hari ya guys. Lalu saya kasih ini ya guys, sekarang Tetraklor. Tetraklor ini dosisnya tidak terlalu tinggi dan nanti ditambah dengan bawang putih. Apa gunanya bawang putih? Supaya feses ayam itu lebih bagus dan menghilangkan kerak-kerak di ususnya ya guys kalau nggak salah. Terusnya agar pileknya juga, ngoroknya juga hilang ya guys. Oke, langsung kita lihat caranya. Kita kasih pakai ini ya guys. Sebelumnya kan pakai ini ya guys. Nah jadi ini ya guys, ayamnya itu udah mulai sehat banget. Waktu itu dia sakitnya itu ngorok, ditambah jenggernya itu berwarna hitam atau biru, lalu lemas, tidak berdaya, tidak bisa jalan gitu ya guys. Dan dia itu ngorok, tadi udah yang ngorok, berjengger hitam, lemas, dan badannya kurus guys. Lalu tadi dikasih dengan memakai suplemen tadi, itu namanya apa ya guys, tadi lupa. Oh, Prazon. Nah Prazon itu sebuah antibiotik untuk antibodi ayamnya. Lalu saya kasih sekarang ini bawang putih 1 siung saja ya guys. Yang ini untuk burung dara sebenarnya guys, untuk burung dara. Cumannya nanti kita bedain ya guys vlognya. Lalu kita tambah ini ya guys, Tetraklor. Oke, langsung saja kita kasih makan. Kita kasih obat, kasih makan lagi guys. Jadi ayamnya ini udah mulai gak ngorok ya guys. Langsung aja kita kasih obat Tetraklor ini ya guys. Kita kasih guys. Jadi ngasih Tetraklornya hanya 1 ya guys. Lalu kita kasih bawang putih 1 siung aja ya guys. Guys, itu mungkin vlog dari saya. Semoga bermanfaat. Jadi kalau ayamnya sudah mulai tidak sakit, langsung saja kasih Tetraklor sama bawang putih 1 siung dipotong-potong ya guys. Jangan lupa klik tombol like and subscribe nya guys. Bye bye guys. Jadi ini ayamnya ya guys, kondisinya sudah mulai sehat. Jadi berinya yang tadi ya, Tetraklor tambah bawang putih kalau sudah sehat. Aduh maaf banget, saya nggak ke video, nggak sempet ke video, nggak kepikiran juga ketika ayamnya belum sehat waktu itu, ketika jenggernya masih biru dan tidak bisa jalan atau murung ya guys. Jadi videonya saya udah sehat guys, telat banget guys. Jadi maaf banget ya guys. Jadi ini ayamnya ketika sudah sehat.